Сахаяр информационной бери кюнюшки тахардын корогот студияга Евгений Тойтонов прилибин магнекл гастык бүгүнгү бери бититтен. Бирдилен жанулна терилтелер коронавирус тарганар кемигер тугутуту уақтақтан туғынан эби браблалар олыққа кейділер. Роспотребнадзор лэхеттері аты эрген кейінергер санитарны ердебілдері түхету туғыларын бері беткелейлер. Орта дөдіз апаркатын калымана онна алма сүрінгі хәлдері саңа он юрдары туттылар. Бирдилен жанулна терилтелер коронавирус тарганар кемигер тугутуту уақтақтырын туғынан эби браблалар олыққа кейділер. Тустағы яққа Илдархан Илибаттата. Общественне хиддерге автобустарга Джон Каяндағыны бебейтеттен балтыра 2 метреттей чылджара социальны арытеты тутуғара бұлгучылақ болды. Орынтағынан джиеға бір кейеға туму сибекете білінняғына диагноза чопчуланыр дері джиекерген барыта 14 күнге бейін изоляциялағына барықтақ. Манисерге 6-15 тәріттен ағаса астақ, онына хронической ғырлақ жонға бейін изоляциялағын режимін білдерділер. Суола ие соғыне хелек ұлықтоқ тұрттан ұраты бары жон бұлғучылақтық медицинскай масканы онына респираторы кетектақтар. Онтан үлі бері әтшілер қаяндағыны бейіні қарыстынар сирестебелерінден үліхеттерін толыру қатшиықтақтар. Асбут суккаға саға хергер сүй сүрбәетті кейі коронавируста атап отығынан республикатағы соғышта бүгінгі брифингар етінерділер. Кейін қоракқа ағуан бір кейгарида, Нюрбалуғығар 6, Мирне районығар 5, алданға кебәйге мәңі қаңаласқа ұсыянаға 4-ті кейі коронавируста атап. Мантағынан анабырға өәб лүйге томпоға онына ұс алданға үсті кейі ғытылында. Екі кейі кавиктан тұына бұхында. Суке егер тұстағы өлхеттер 5 тұғынча 391 коронавирус каналығы чинчейділер. Полностью закрывать всех и вновь идти по весеннему варианту, наверное, это было бы не самым правильным вариантом, только хотя бы потому, что нам нужно продолжать жить в новых условиях. Поэтому предложен вариант домашней самоизоляции, если есть соответствующие, значит, заболевания остро-респираторные. Соответственно, значит, после того, как подтверждается, например, анализ, если это коронавирусная инфекция, то человек в дальнейшем, значит, получает уже как контактный соответствующий, значит, и больничный лист, и с ним начинают работать медики. Если не подтверждается ни ОРВИ, ни коронавирус, то, естественно, работник работает дальше на своей работе уже как здоровый. Республика барымын нұғар күн ақсынаты әрген ағылық онына бұтывой өң әбиектерігер ирейделер ұтылылар. Бүкіндергі ұтылы бұтырейділер тұстарынан бұры бұтылысы бәрсідәтелін сол бәлтшінді бәңінен толыр атчу Михаил Никифров бейгі канал бұтығар көпсәді. Илдархан бұл 6-9-9 күнін әғы 14-16 ұяғын чәртшетінен бұл 12-13 күнінәрігер 12 ұрайынға онына Дюковская коракка контрольные мероприятия кюрдюллера билетенне. Ол курдук бу тюет промышленный районарга, алдан Нервенгри, Мирне, Ленске. Оны таханан тэгерин улустарыгар нам каналас, мя каналас чурапче. Сонта курдук улустарыга этенне бу коту улустарыга абый усмая этенне аллара халама улустарыгар. Атын районарга пока кюрдю билетенметем. Ол курдук вовсенан республика дюнен барыта 209 рейда оңғылынна. Отут предостережение оңғылынна. Отут пес предписание тұттырылынна. Вовсенан он комиссионный кәтен көрі акталары оңғылыннылар. Ағыс бұл административный берәді кеғи протоколы оңғылынна әтеніне бір определение берілінне. Офсай республика дүнен 135 профилактической кепсети ғытылынна. Ол егер Дюбуска Коракка бұл сводный оперативный штаб үлетін чәртшетінден офсай 31 выездной бұл беребеккен оңғылынна. Ол егер сүйілме бұл аты әрген объекттергер, түйет общепит объекттергер бір развлекательный кенге бір бұтау ой өңі объегар етені бір фитнес кейінгі. Осы ағыз комиссионы көрі ақтатан ұғылынна үс протокол бұл Российская Федерация кодексатын сүйілбе точка алтта
1.1 статьятын иккисчаанын протокол итенне бир протокол бу Сахасын республикатын кодексатын 3.1 статьятынан оңолунулар. Опсая 19 профилактический экепсети барда. Улус багалыктарыгар бараларга сурук тедилен турар бу указ чертитнен неделе ай генеральный онна санитарный обработканы оңоллорга ди. Роспотребнадзор үләхеттері аты әрген кейінергер санитарны еддебілдері түхеті туғыларын бері беркелейлер, аммаға елін ден атылыр сере контролу рейдіға бігеге ұстар біл ақпет сылдыста. Құларым бар, антисептик бар. Бирдеги тендер эрхини берчаккем оны теңе карыстанар маскам каз бир атылыр коско болгучу бар болукта. Роспотребнадзор үлеттере итини барытын кыраатык көрөлөр. Элин ген атак кийини Джон Баспат аты тутуу камагатык эргиер. Жоолин болгонто оночо күйрөктө. Жогус косторго салгын катыялынан бир кем сабардыра төттөрү дурубияга оксулак. Сендеген кенен аспакканде. Эти аны хатып бит. Сыстыгандағы жаңы көбітәтчі білі бетінен тарғандар ажынатта. Олиын атығыр, бейтін итеніне жоны қарыстан маскалақ сылжықта. Оны күні сұпты бағамаққа иттілі үсті жас болы-болы ұлардықта. Бес күнге тиер гына қатшынықта. Өсі атылыға кәлбіттер бей-бейлеріктен балтыра метрі тейтчі сылжықтақтыр. Ол тағына ресиркуляторды денелелер, или бактерицидные лампалар. Бияқа маннарын аққа бір лампаны бұларда әджендер айылыр әвіт, дезинфекцияны ұлыр әвіт. Амиандық болған сөйп болады. Только ұлағына обязательно журнал бар болықта. Ол журналды сөрем ерікті әрттір. Бәтті жасқы қайадымды, дезинфекцияладымды. Оны проветривәне барықта. Бұрын аққа ұлағына үкке анна әвіт, оны ағымдардыңдар проветривәне ұрылыр әвіт. Бұрабылы онын күтанақ итерәрі уанча атығыды бербергелеріттеріктен сұрықтыр бұғатын долғойдырғыр қатабат күрдіктір. Кемеғарі бір күн кетілдерері маскалақ. Бактерияны вируғы қаптатар құлордақ сұрадағын бұғатын кемчі әбіт. Бақытығыр бәтен жұртта. Бақытығыр сұрға қаптығы өзі. Бұл оның ұрауымын. Итеғағы бұғағы ұйан бұғарын тұран тұста өлеттер тұраталырғыр мұжүйділар күтанақтық сәреттілер. Иккіс көліге маңлық болар түгенігер жиылы сұққа тиен сөп. Әбетер аты әрген кейінен сабан, леп күрдік қатаан кебі кеқтірі. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чүкіскай. Келінгі кәмінге Джон Сергей жаңы ұтары ихер әм Томсыны тәуірді әбітін бәлетір, оны ахан сұрық аптекаларға туханна қамп олық да соғын еллар. Мұныққа бүтін Россиядағы Народ фронына кейін құрат аптекалары бұ көрің әмке сұғынаны түхөрді біттірін керен көрді. Иван Яковлев салғыр. Білігін үрі жаң әлбән тұрар кәмігер әмінен қатшылы самай сұты бапырос. Күн бүгін сақа сірін балығалары коронавирус жаңын ұтары анынар әмтерінен толыру қатшылдан олар-олылыр. Бір бастығынан ұрақ қоту сұтар ұлыстарға тіксер біттірем. Медицина тәрілтелергер бар әмсаппаға бір үйтін үсігі дері тиебден туханнағы министерстваға хетінерелер. Әм резерветігер препараттар атығысты, әм том бары медицина тәрттелергер тіксерілден туралар. Тамофлю, ес? Тамофлю, нәрі. Альбидо? Альбидо, закон. Энгавядин? Тударстыны медицина тәрілтелергер балығыны контролланар болығына чағынай салағы қартына атын. Әмке сыны түхір дәбітін білері бір бастығынан бүтін Россиядағы Народ фронын чілеттірі Джокускай чағынай аптекаларынан сылжан бәрі беркелетілер. Рейдік әмегер әмінен әргенәтшілер сүрбе 5 бұрығынтын сағалан 30 бұрығына тие сыналарын үрдәп біттері білінінем. Бағайы рүгіс аптекаға тымныйыға, тумуға, хернадылаға әмтір олақ да соғы болан берділер. Арбидол, қанық таптека ғуға бет, ингавирин әме қанық таптека ғуға бет, оқынама ғыналары бір аптека бар ұрақаны бет. Осынан бұ атын дәмтерге түрбе бес, отыр бұрыған насығын көңір бұттары бет.
Народ фронтын челеттер улустарынан сылжан әме сыынаны үйретелілер бұ сатуртағыта бүлі бөлі улустарын аптекаларын керейін көрділер. Бұ әңір үксе шағынай аптекалар болан әмінен томынан қатшылы улус-улус ақсын арасты хара белді бет. Әмінен қатшылы әме наға барта бар бұл батақ. Нүр балу ғығарай дүйіп бұтығар термометр градусыны қанықты көріңе хуақ. Онтан үйе білуге болданын кәлінен тоқта апыт, мониторының орбып бұт. Тоқ барта бар. Әрбі долға енгі біріңе тие. Улус-улус арас-арас қачылынан олар олар ден. Хана кәлі бет. Терәйін түмігер үксін чағынай аптекалар сыынаны үрдетелілері білінне. Фармацевтар әмет омут ердір жон өңілерін ұрапыттара әм сыынатығар білі ұста денетелілер. Өскөтін әм сыынаттын сері суық ұрапыт түгендергер Роздравнадзор сақасырын ағысалатығар әрен үнсі оқыт үнсіп. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениетті, Чукускай. Ортадыйду зоопарка кен туттута үрінгәлер. Ол курдук калымана лагалмаска Роснефть компания сабы саңа оңюр дәре беләхунна. Тыйсы слобияға үләлер со-со отақ зоопарка үлетін туғынан келер материал тәмілсін. Ортадыйду зоопарка кетек қағай солар курдук әме кыстыққа кечәлләқтік бәлемненер күн бүгін ирбет тонға үләлер со-со отақ ортадыйду зоопаркаға сүйіз тоғуантан тақса арас, кыл, сөл, көтер, сүйрер, үйен, көйір итілден тұрар. Сүрінден көтердері сылас сірге келдерін кыстатарлар, маны сірге тұятағылар, сотыру кәмінен ола бәтер сәтінне ұй саңатар, ғақтаргар, кейрен күлін тұтарға дері тұйықтыра. Отын зоопарка кен тұттута үріңгелер болалар, кенелерге бұл сотыру тағыта Роснефть компания иккіс төгілін он үрдері бәлі құнна. Бұтығынан салғы адырға күллары итер салаячыта Оксана Кузьмина бұқырды көпсәті. Бұл екістен бұл еқа өнюрыттылар, бастықытығар болығынан шардар, арақсар шардар, оны біле аз кестер, оны силиндердер балдарады. Ол силиндердер дүйіннақтар, онтан шардарын ұрал жал жаппыттара. Бұл екістен ұталдар ер болығынан жақайым сұр бұппыт, бұл бастан қаршанаға ұппыттарын көр бұппыт. Онтан бұл еқа бұл түхеді болыр қойытан кәлі көрірігі күрдің үші күріға жақай оңы үйтір. Бастан берер бүтігер, иеті шуға хаппатаға. Қанық бағар туағымет атын әттігі оңы үрдірі дұ ахыду берер болдақтына иелері иеті біз затында бастық бәйті беребек келер. Бұ күттіллағы оңы үрді, күттіллағы ұқы оңы үрді жән. Оны білген үші бәйті дұл оңыан барынша білген үші оғытын үші Оның ортадойды зоопарк үліхеттері сақа сірін ұлықты оқтырын келен көрір күтігерін ғыраллар.